Awle, in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai. Sawt tak ei hung siem thei naw a, a san chu dawrte, pan dukan ka zuk siem thar a. Chu chun kohran tieng iemani buoina neu neu kan nei a. Chule, tuta ka hung share tum hi Easter Sunday thuchah ding kha a nih a. Chu hung siem ka tum le mithi kan nei nawk a, Inrinni khan, Inrinni zana siem ding ka ti a nih a. Chun Inrinni suna a mi pek khawm a ni bawk a. Isu thina le a thonawkna hai thu, Pathien thu ka tiemna lai thu a mi pek chu a nih a. A thupui dingin Krista thofuk ti ka hung inbuk chawt a. Chu ei chang innghatna ding chu Johan bung 20, chang 15 inthoka 18-na sung kha ning a ta a. A thu mi hung themna hai tak chu, "Keiin lang ka tih," Mari Magdalene-in a ti le, "Lalpa ka hmu ta," a tina thu khan, kha khan thu a mi pek a. Chu chu a hun lo fe pel deu met ta sien la khawm, na chu thonawkna thu hi chu an hnu chuong bekin ka hriet chuong naw a. Chu chu ei hung share tum tho tho chu nih a, pam em a ka ti a. A biblical context ang zawng taluo bek beka hril chu ka tum naw a. Ana chu Lalpan keima thu a mi pek dan kha a ṭawng hi thu pahni hai dungzui hin maw hril lem inla ka nuom a, chuong chu ei hung inshare tum dan a nih a. Ringtuhai hi Isun, "Keiin khawvel ka hne ta, ka ngam ta," a ṭhen Bible danga chu an ziek a maw, ti khan khawvel suolhai, khawvel suolnahai, lungngaina, beidongna le mangangnahai ei nei chu a mi hemde sa pek vawng ta. Isu Krista khan a hne an ta maw, ti chu hriet a ṭhain ka hriet a. Chun a chang thu hai, Bible thu hung tiem ta dal ka ta, a hun sawt nawna dingin mi lo hriet hi mi la maw. Bible hai khan ei nuom chun ei lo tiem thei a. Repeat ka tih. Johan bung 20, chang 15 inthoka 18-na chen kha a nih. Tuta ei hung hril kar tum chu maw. Hi taka hin eini khawm Mari'n, "Keiin," a ti kha, "Keiin lang ka tih," a ti kha. Einihai khawm hi maw, Isu chu ka ta dingin hang ti thei inla nuom a um ka ti a. Ama zawngtu, ringtu le pawmtuhai eini chun Krista hnena kha ei hnena a ni ve a nih. Chu chu Kristan a mi lo siem pek an ta. Chutaka chun a thonawkna khan, thonawk nau a a mi siem ta leiin, ama hi iengtik lai khawm en zing ding ei ni ta ti kha. Chu chu umzie chu ama le leng hmun khat pui zing ding maw ei ni ti kha inhriettir inla. Chu a ni leiin, ei thonawk nun a chanchin ṭha hriltu le suklangtu dinghai ei ni ta ti hi hriet a va poimaw lawm lawm de aw ka ti a. A chang 17-na khan hmu theiin a um a nih. Chu chu a hrilna chu maw, i unauhai bula fe la hril rawh a ti khan, kha khan a sukchieng ka ti a. Chun Isun midang bula a va inlar khawm khan, Mathai bung 28 chang 19-na tieng khan ei en chun, The Great Commission kha maw, chanchin ṭha hril ding kha, khawm kha a hrilna ei hmu tho a ni chu. Chu chun mi'n an mi lo ngainep am, an mi lo hmu ngainep am, An lo hmusit che am, an mi lo hmusit am khawm a ni thei maw. Ana chu lungril thienghlim taka ama kotu le en zing ei ni chun Lalpa i bula a um ti kha hre hlak i tih. Chu huna chun Lalpan a ropuina suklang hlak ngei a tih ti chu ring a um. Chun i hriet ding chu Mari a kona voi khatna khan a zuk hriet el naw a chu, a voi hnina khan, keiin a tina inthok khan, a rawl kha a voi hnina khan, Mari a hung ti kha, maw ti rawl kha hre tang i ta. Chu chun eini hai khawmin Rabboni ti kha ei hmu thei ve ngei ding a nih, Lalpa ropui raw se. Chun Mari Magdalene khawm khan maw, Lalpa Isu hnungzuitu ve pakhat a lo ṭhang ve hlak a nih. Isu kha a hmu hmasatu ding, mi chunga an lar hmasak dingna hmun awm tak tak mihriem ngaia chun an um ngei a nih maw. Ana chu mihriem ngaia awm hai khan an hmu el chuong le Isu kha a va inlar hmasa der nawh maw. Ana chu Mari khan a hmu hmasa tak lem a ni kha. A mak a ni maw, Pathien thil thaw dan hi. Iem a san ei ti chun, Isun Mari Magdalene a thlangna san hi, hin thil ei hmu thei a. Chu chu mi hnuoihnung khawm a thlang sa ngei a nih ti chu a suklang chieng hle bawk a nih hi lai hin. Eini hai khawm hi mi inhnuoi hmusit um khawm ni inla maw, Lalpa en tlattu ei ni chun, einia Lalpa hi an puong thei zing hlak a nih ti hi a min hriet chiengtir bawk a. Chun Judai history kha hang en kir lawk inla, Judai history ei en chun, khang hun lai khan, Isu hun lai khan, Juda dana chun nuhmei kha chu an en hnuoi hlak a nih. Hmusit um anga an sie maw, ienga khawm an ngai naw a. Amiruokchu, Isu khan Mari'n a lungrilin a zawng ti kha a hriet a, an khawkpui tawp ti ngei ti maw. Chun la zuk kir nawk lawk vat lang. Mari thlana a va fe, a zawngna san kha thil ṭha thaw tum a nih Mari kha maw. Mari chun a tho a nih ti a hriet chieng hma khan a ruong va en tum chu a ni ngei a nih. A lo um ta naw khan a beidawng zie kha maw. Isu ngei khawmin a ko khan a hriet naw a. Huon vengtu a lo sawn lem a ni kha. A san chu a tho nawk ti kha a la hriet chieng naw ni chu ti maw. Chuong sa khawm chun tawpsan el lovin, hieng hin a ti ta kha, Pu, i lo lak a ni chun, a ti, a ti a ni kha maw. A dawt char, ei en a, a chang thlang hnung lema khan, 16-na khan, ei en chun, keiin lang ka tih, a ti ni kha. Kha lai tak kha a mi hung themna chu ni, keiin a ti kha maw. Kha hung hmangna kha a poimaw hi ka va ti lawm lawm deu ka ti ni ringtu nuna hin maw. Mania inlak lut, mania lak lut nun hi maw, Isu ei mamaw zie a suklangna a nih. Bei fan fan ding ei ni ti hi a min hmu fie tir ni chu. Lalpa ropui raw se. Chutaka fan fan nuna chun Lalpa a hung inpuong ta hlak a nih. A rawl voi hnina kha, thlar hnung lema kha maw, Mari tiin a hming ko el ding a nih. Chu chun einihai khawmin Rabboni maw ti kha Isua ei tho fuk a ni chun chu ei hmu thei ngei ding. Chuong char chun Rabboni tiin Mari khan a dawn a ni kha. Chu chun Lalpa ka hmu ta a ti ni kha. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Chu zoa Isu chanchin ṭha ṭhuoiruoi danghai bula khan ama khan a va hril thei an ta kha ti maw, Lalpa ropui raw se. Hriet ding ka nuom bek bek chu ieng anga harsatna lo tuok inla, ieng ang khawm lo ni sienla maw, Isu hi hmu tuma ama ei zawng a ni phawt chun uma um kha maw, chu chu an puong hlak ding a nih. Ei zawnga donna ei la zuk hmu el naw khawma, ei lo ṭawngṭai nasa khawm ning a tih maw, hni khawm ei lo hni rawn ta ning a tih. Amiruokchu tawpsan el lovin, ringna Lalpa nghet tak nei pumin Lalpa chu hei zawng fan fan nawk inla chu Lalpa hi a to zing thei ngai naw ding a nih. Mari a ti ang el maw, a hung ṭawng suok ta hlak ding a nih. Hung be tang a ti che a, i harsatna chu sukbo pek a ti che. Chun thlamuongna le hlimna chu a pek ngei hlak ding che a nih. Mari khawm kha a voi hnina rawl a hriet khan a hlima a lawm a ni kha ei hmu maw. Kha lei khan einihai khawm Lalpa a tho chieng a nih, ei hriet chieng phat phat chu maw, einia hin a chieng a fie phat chu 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 Lalpa ka hmu ta ei ti thei hlak ding. Chu chu hre kar inla ka nuom a ni chu. Chuleiin chun mani inpek ngamna le lungril thienghlim taka ama ei zawngna nana chun Lalpa an puong hlak a nih ti kha ei hril hriet thar nuom nawk a. Chuleiin ei tho fuk, ei tho chieng hi a ngai hmasa phawt a nih tina ni chu. A thina chun ka thi a, a tho nawkna chun ka tho ve an ta. Isu hnena chun maw, a thisen zara chun ka hnena a ni ve an ta ti pawm a ngai a nih aw. Ama ei hmu theina ding chun maw. Chun a tawpna dinga ka hung hril nuom nawk chu Isua tho fu le tho fu lohai hi chu entirna pakhat zuk hril vat lang, zing tho fuk le fuk lohai hi zuk hril vat lang maw, zingkar tho fu lohai hi in lo hriet hlak dim chu. An harfim ngai le. Thil khawm hi hriet thiem harsa an ti a, an mumal naw a maw. An lung khawm hi a sen awl a, an chir intluk pei bawk a ni chu. An zing tho fuk naw chun maw. Ei bik khawma mumal an nei ngai mang nawh. Intin amanih an indik naw bur el a nih ti ngei ti. An hmel khawm hi a pangngai le, an phak hmel le, intin amanih maw an bur chur un chu. Amiruokchu, zingkara, intin amaw i ti ding tho ṭha, tho har fuk hai nawk ruok hi chu, harfim hmel an put a, an fresh var a maw, an fai a ni chu. Thil hi an hriet fim hlak a, har kar hmel le hmel fai vak hin an um ti chu ei hriet hlak a ni kha. Chuong char chun ringtuhai khawm hi Krista tho nawkna a tho fu lohai kuo hi thlarau ram taka hin an bur chur el a nih. Kawkna le thil ṭha an lampui ta, an ta dinga ṭha hril inla, annawleh an ṭhatna dinga thaw ding ei ti hai dam lo ni sienla, annawleh a zawm ding hai maw lo hril inla. Chuonghai chu an hriet thiem thei ngai naw nih. A tho fu lo hai hi, Krista tho fu lo hai. Lawm ding ni awm tak kha, lawm nekin mi hnam phana damin, maw, inhalpuina damin an hmang a. An buoithlak nuom viu ni aw. A tawpa chu, anni ve, anni le anni an insir nuom hlak a nih. Kei khawm hi hma Krista hi hringna ṭha ka nei hma le hringna ṭha ka nei naw hnung an thlau tal ta ka ta. Ṭhahnem ngai deuin ei hringna ṭhat theina dingin lampui ṭha le lampui indik hi an mi hril a, ka u khawm ni sienla, ka nu pa takin a ṭawngṭai dam hi sawt thei, kan lo nghawk hlak a. Chu min voi ta lu lu lutin evangelist-a intirin home crusade-a min thawpui a, a Pathien thu min hril hai kha ei hnam ding lem pang a ni chu maw. Ana chu Pathienin hringna ṭha min pek a, Krista inthawk, ka tho fuk a inthawk hin chu khanghai kha hmangaina rawl a nih ti Lalpan a min hriettir hlak a ni chu. Chu chu Krista tho fuk naw ei ni chun chu ei hmu thiem ngai naw ni, hmangaina rawl hi maw. Chuleiin chun hi Krista tho fuk hai ruok chu kawkna chun thil an inchuk a, an hriet thiem a, hratna ding le thlukna ding laka invengna dingin an hmang nawk thung a nih. Chuongchun malsawmna tam tak neinain an hmang nawk hlak a nih. Chuleiin Krista tho fuk hi a poimaw a, ama tho nawkna nun neitu le suklangtu, nuna suklangtuhai ei ni thei sengna dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ka lawm e.